Moran te ünmei wangpeng 2026 June li tarik 20 tiapu ngaolan üwangpa me Nagaland me ngohpu pensioners, pension tüoyang pheilan, sokali kam me ngohyange lakpulan te DA increase ne mengpu hüke-e ngenang. 1st January 2026 me wange hüke-e DA increase ne mengpu-a, ünepa jamno May li tarik 31, tüo-i mong tepu hüke-e increase ne mengpu sheyange tüo mong me hüke-e yoi phei shu-e hüke-e DA increase ne meng tampu paowe tampu sokali tüowa, yoi phei shu paopu-a, yoi jing CPF account hüyange jamno GPF account me tüolak shepu hüke-e shingne tamnang. 2017 wangpeng me hüke-e sokali kam me ngohwangpulan te 2% hüke-e increase ne menglak shepu shingne tamnang. 2010 wangpeng me hüke-e service me ngohwangpulan te 5% hüke-e ülak shepu shingne tamnang. 1999 wangpeng me ngohwangpulan te 9% hüke-e ülak shenang. 1993 wangpeng me ngohwangpulan te 25% hüke-e increase ne menglak she inang. Nyi shepupa me Meghalaya mepu USTM, University of Science Technology Meghalaya she ipu full form me USTM jing tüolan-e ipu-a teman Naga student lan lai nyüo nahalan yonge laimanpulan tüo college te taipulan laimanpulan te kahta ti japan te ngoi she iman-e jampu phalak sheyangki. Tüowa hangke she kema, tüo kahta ti japan yo me shemeipa ne lepu yo me jamno kahta pen lelak shenang. Tüolan te hango fees yeyahpe hüke-e iman university iman jing tüopa college me nyüone tamlak shenang, USTM shepu college me. Ünepa jam shemeipupa pen-a le shoyange jamno, tüo tok phei te jamno, kahta pen me nga lelak shenang. Tüolan te hanghipa fees ngoipe school jing yeje college jing tüo lili-a 50% kom me yahlak shenang, tangkhao hei yahlak shenang. Sheyange tüo me ngohpu, tüo me topu sha-a 25% topu, tüolan te ikeng lep-e 2000 hüke-e iman te discount ne menglak shenang, shemlam phei fees hangai tuition fees kipu, tüo hüke-e discount ne menglak ja Meghalaya me ngohpu college lan-e ipu hatüo shingne tamnang. Tüoke-e teman Naga college lan-e ilak japei sokali lan-e hüke-e pu scholarship launch ne menglak japei moilan-e tüo jingne yoppe talak ngohnang. Lüm shepupa me Nagaland Student Federation lan-e ipu-a tüo yoga she minpu school lili jing, sokali school lili jing metolan-e tüo practice ne menglak she ngohnang ngainyi. Hüme teman Nagaland Student Federation lan ipu-a aoyin metolan-e tüopa yoga practice ne yemenglak, tüo yemeng hupa yemenglak jingne sheyangki, jobojosti yemenglak wongpong sheyangki, sheyange tüo yoga practice ne yemengpu jingne she service te yeje kema hange imante dictary hango yengailak wongpong she teman Naga Student Federation lan-e yonge wongnange sokali phei hüke-e la yongpu ünepa jam sokali te hüke yeshe kema yemenglak üno iman-e hüke yangphei te tüo kaiye metolan te action yah kema iman-e democratically protest ne menglak shepu hatüo shingne tamnang. Walüm me Town Committee Council election ngohyangki, tüome Chümoukedima me NPF party me yupu kahta okyangki sheyangki, sheyange Wokha she minpu nyoijing, tüopa wan kon mo NPF ticket me yupu kahta okyangki sheyangki. Ünepa jam no lüm shepupa Atoiso she minpu nyoijing mepa independent ticket me yupupa candidate tüopa kahta okyangki shepu hatüo shingne tamnang. WCNNPG lan-e ipu-a Indo-Naga political solution-a accuse ne mengpu ngenang. Tüo iman-e tüo solution yephapu-a NPF sokali-e tentüo yephapu ja she NPF sokali te WCNNPG lan-e hüke-e blame ne mengpu. Sheyange jam ünyo MOU, tüo Assam, Nagaland hüyange jam no Central sokali lan hüla lüm MOU, Memorandum of Understanding, tüo ke imanpa me ülong laipu lai te sign ne meng, Assam hei Naga kahmük nyipa me hüke disputed area tüo Assam, Assam jing ja she, Naga, Naga jing ja she moppu nyoi me, min nga hüppe ngailak jingne she wante, tüo Indo-Naga political solution tüo phayang phei nak she, hüke a tüo lili me, tüo disputed nyoi me, min nga ngailak pongpong sheyangki tüo shao te, min nga yengailak ngai kema, WC NNPG lan-e tüo le action yong menge yahlak shepu hatüo shingne tamnang. BJP sokali-e Indo-Naga political solution phalak sheyangki hüyangpoi hüke a Prime Minister phei Naga Gaonbura Federation lan haolak jingne she iwante, hüke a iman yehaolak jingne she lanyangki sheyangki, tüo jingne she iman haone yetampu jingne she former interlocutor RN Ravi she minpu te min katilak jingne she resign ne menglak jingne she Naga kahtok me ngohpu Gaonbura lan protest ne mengwante, tüote teman Naga sokali lan-o tüote oppose ne mengyangki sheyangki tüo jingne she teman WC NNPG lan-e ipu a Naga political solution yephapu a tüo NPF sokali mo jaja jenang ke ja she WC NNPG lan-e ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me DMC, Dimapur Municipal Council lan-e ipu a, Dimapur me single use plastic tüo lekhok kihpu, hükihpu yejon oklak sheyangki, aoyinne tüo lekhok linglak-e tüolante iman-e action yahlak sheyangki, sheyange jam aoyinne jon yahpei tüo action yahlak sheyangki. 2024 September le 13 nyih hüke a iman meeting jemyange use plastic yejolak jingne she Dimapur wannong me hüke ngaoyang phei me iman-e shapa mokmok she hüke a tok-e hei ne kemlak, checking kemlak she ipu ngenang. Tüome tüopa tüopa te iman-e action yahlak she Dimapur Municipal Council lan ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Dima Hasao District me Mahu she minpu chingshao ja me sheko naha ja domestic helper ne she Guwahati te yah ütai. Hüyangpoi yah ütaipalan-e yoinyu yoipalan phei hüke a ülong lai yengaope Delhi te jam jam pao shon taiyangki sheyangki. Tüo jingne she inok noksa kahtalan inyu ipalan lekeng peli mong te tüo inok nao phei ngao yok. Tüo jingne she police te complaint taiyang phei me hüke a Delhi me ngohpu Zeliangrong Student Union lan hei ünu police lan ja ne sheyange yam tapu. Tüo naha tüoyange yoinyu yoipa nok te mu hüke a ülong lai-e haone tamyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa me Manipur me hüke a teman Naga kahtokpa ke hahying supply taipu lam tüo hüke a iman tüopa highway me yonge hokwepu jingne she tüo highway ponyange ngohnang shinang, hokwepu nyoijing te awo yetai hupu driver lan-o, yeji kema Hindi min lan-o, gari malik lan-o, tüo jingne she Naga kahtokpa ke kemlak lam hüke a ponyange ngohnang shinang, sheyange jam no Assam pa ke ongpu tüopa lam-a no wak lempu a ponpu jingne she hüke a tüo LP shepu Tata yongpa takpu tüopa Tata khotat tengoi she hüke a Manipur te peine she hahying keyang ongpu hüke a lam me phasheyang ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me hat nga nyih Agartala she minpu nyoijing ja me hüke a passenger kepu kahtalan pangnyuha kepu tüo linpu hatwante wangphih langpu a wang yuyangki sheyangki tüome pilot sha tüo linpu yepa tepu ngohnang. Tüo pilot hüyange jam nu tüome ngohpu staff lan sheyange jam nu passenger lan khongkümpu sheyange kahta 147, 147 kahta ngohyangki sheyangki. Hüyangpoi awo mei-a phao japu yenang sheyangki. Hüyangpoi tüo traffic police ja le-a linpu hatjing mu kahta ngohnang. Tüo kahta nyi te chingha shapu kaiye, chingha mei-a yangki shepu hatüo shingne tamnang. 10 shepupa me Surat she minpu nyoijing ja me tüopa wannung nyoi me hüke a kahta ja stock market me i ngin yonge loss pu jingne she leppu ja me tüo tas wonpu nang ya ünu ludu kihpu shemelam phei hüke a ngin phei wonpu tüome ngin yonge i loss yange i sheko te, i yoi nying nying ke, yak te sha ya te shayange, video lingyange, yoi sheko te shonyangki sheyangki, ngan lak ti yapan shonpha yeje kema, taowa mi-e toiwün ni weang she hüke-a, yoi sheko te shonpu jing, i sheko te shonpu jingne she, i sheko police te complain ne mengyangki, tüoyangpoi police lan investigate ne meng ne tai shepu, tao kahta hangke shepu i shinne she kuhshin ne tai shepu te, yoi nying nying ke shayange hüke lopu ne ngohyangki shepu, hüke shingne tamnang. 12 shepupa me teman jing Prime Minister Modi-e, hüke-a, teman tüo Congress leader Rahul Gandhi birthday, tijawan phei me wok shepupa, 56 shepupa tüo i pupu nyih, Rahul Gandhi pupu nyih i wish ne mengyangki, i yan mei ngohlak jingne, jalao shangshao anglak jingne she, tenyih teman jing Prime Minister Modi wish ne meng ne pu hüke shingne tamnang. 13 shepupa me, media lan-e, America President Donald Trump te tongwante, nang te, kahtoknyu Prime Minister lan yo me, President lan yo me, kahtoknyu woipa lan yo me, aohi shemei ngeki, aohi te admire ne mengnangki shewante, number 1 shepupa me teman jing Prime Minister Modi te sheyangki, Modi te hangne admire ne mengpu she hangne meinangki she leiu shi she kema, i negotiate ne mengpu. Kahta phei hokke leppu ja me la keppu te la kep she mapu hüyangpoi, hüke yejepe keshia she, ngao kaiye hüke-a, chingmei wangmei lingpu tüome, tapa yang kahtoknyu me she Modi tepu ngenang sheyange jam no, G7 meeting me jam no, kahtoknyu Prime Minister hüyange President lan yo me Modi naoshe shemeipupu a ja she, i hüke-a, jilo meipu phei hüke-a, ngaophen, hokke we ha shepu yohokpe, hok ha shepu country nyi hok yapoi mu i phei ao phei-o yejingpe, mu i te, chingmei wangmei ngoh kei she hüke-a, i ngao kaiye, nyan shangpu kaiye hüke ipu jingne she, America President-e, Modi te yilupu ngenang hüyangpoi, aope-o teman moilan-e shingpa shingnang, aope-o America te ütinglaklak keji, i ampa i khao me ngin tüolak ei, tüopa i khao te lüp kesüp ngaipu jat ja ngohnang, tüo jingne she, America meyang yilupoi mongmeilak keji sha tao shingne tamnang. Ünyu China jing President Xi Jinping te hangke admire ne meng she ma, China jing President-a pheileipu, sheyange yong hakpu, America tok phei te woi she hakpu, pheileipu kaiye, tüo jingne she, China jing President to, tüo jingne i-a, lenge, admire ne menge leipe shepu, hüke shingne tamnang. 14 shepupa me, America President Donald Trump ipu-a, i yengoh kema Israel-a teshan-e, jing teyan-e kep tam hao ja sheyangki Muslim country lan-e, tao jinang hangne, America phaotok jeipu jeiye ke-a, toyang ngoh ipu te, Israel te welüklak country lili nyamnang she hatüo, ütinge jao she hatüo shingne tamnang. 15 shepupa me Afghanistan hüyange jam no Pakistan nyi hokpu ngenang hüme Afghanistan jing linpu hoklinlan-e, hüke-a, Pakistan lante hüke-a, kep tampu kaiye kahta ma sheyange jam no nok mengyangki shepu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngao halan.